Валлар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла, хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллира вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллира вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-Сийлахь волча АллахӀа беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Веза-Сийлахь волча АллахӀа ше раьза болча наькъа тӀа нийсдолда вай, чӀоагӀа долда вай, латта долда вай. Лакха волча Дала ер дуне, халкъ, Ӏалам кхеллад. ТӀаккха дунен чу дахаш долча адамашта оттадаь ший-ший закон да Дала оттадаь. ТӀаккха цу Дала оттадаь долаш дола шариӀат чу нах бахаш хилча, Ӏибадаташ да Дала тӀадехка сага. Доазонаш да оттадаь, фу де йиш я, фу де йиш яц, хьарам наькъаш, хьанал наькъаш. Амма бакъда-кх цу саг бусалба волаш вахача хана цо Ӏамал-Ӏибадат дарал сов, кхы а цунна хадеш, цо лорадеш хӀамаш да. МалагӀа да хьона аьлча, из Ӏибадат яхар цу АллахӀа Дала цунна тӀайилла йолаш йола Ӏамал ма йий из, параз яле а, суннат яле а. Амма бакъда-кх саг вахача хана даиман массадолча хӀамангахьа саг дунен белхашкахь даиман цу АллахӀа хам беш, хоастам беш, «АлхьамдулиллахӀ» яхаш хилар а, моллагӀа долаш долча хӀамангахьа, шийна тӀакхаьчача белхагахьа, вахаргахьа, леларгахьа а, саг сабаре волаш хилар а, саг гӀулакхаца волаш хилар а, саг вахача хана дунен чухьа нахацара вахар, нахацара гӀулакх, нахацара латташ дола хьал а, цу сага мишта лораде деза а, уж хӀамаш а Веза-Сийлахь волча АллахӀа чӀоагӀа мухӀим долаш, керте долаш, лораде дезаш бусалба сага, из Ӏибадат даьдар аьнна дола, ца долаш лорадеш Дала хьалашкахь тӀаоттадаь лорадеш да саго, бусалба саго. Лакха волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу, أستعيذ بالله: «اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم», йоах Дала. Даиман дагалоаттаделаш, йоах, даиман хьехадеш хилалаш, йоах, даиман диц ма делаш, йоах, аз шоашта даь дикаш диц ма делаш, йоах Веза-Сийлахь волча АллахӀа. «وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم». Аз шоашка де аьнна, шоашта тӀадилла дола хӀамаш кхоачашде, лорадеш чакхдахалаш, уж оаш чакхдоахе, даха дезача тайпара аз шоашта амар даь тӀадилла хӀама оаш чакхдоаккхе, из чакхдаккхара духьал айса дергда аьнна долаш дола чӀоагӀленаш а, айса шоана бергбола бекхам а, айса шоана цунна духьал диканца бергбола бекхам а, ялсмале а, цу массадолча хӀамана сай чӀоагӀале аз кхоачашъергья шоана, йоах лакха волча Дала. «وإياي فارهبون», хӀана аьлча, шо дунен чу дахача хана дуне шоана мел гаьна хете, мел дӀаьха хете, мел дӀадаргдоацаш хете, шоаш даргдац аьнна шоана хете, дерза моттиг со волча мара кхы яц шоана, йоах лакха волча Дала. Наькъа хьо водаш хилча, хьо миччахьа наькъа араваьлча, масала, кхыча паччахьалкхера хьо водаш хилча, е никъ бовзаш вола саг веза хьона, е никъ мишта хила беза, хьалхадаьккха, карта дале а, малагӀа цхьа дунен чу хьо вахача хана из никъ хьахьокхаш бола каьхат дале, цхьа хӀама деза хьона. Из хьо наькъа водача хана, из хьо наькъа тӀанийсвеш дола хӀама ца хиларах тара, ца хилча даргдоацаш хиларах тара. ХӀана аьлча хьо цхьаннахьа кхыча мехка ваха араваьлча, хьо безам болча наькъа дӀатӀаваьнна а ваьнна, укх наькъа тӀа дӀавахача со цига дӀакхоачаргва аьнна, хьо вахавар аьнна, хьо дӀакхоачаргвац. ХӀана аьлча хьо водаш йола моттигага бодаш бола никъ малагӀа ба тахка-тахка, из никъ нийсбар малагӀа ба тахка-тахка, из никъ тахкача мара хьо цу наькъа тӀа хьо водача метте хьо тӀа ца кхачарах тара. وكذلك لا طريق إلى الجنة إلا بعمل, йоах лакха волча Дала. Даьла, ялсмале даха безам болаш шо дале, къаьстта цу ялсмале шо чугӀоргдолаш Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа шоана белгалъяь йолаш йола Ӏамал шо хьаеш ца хуле, Шо ялсмале дӀакхоачаргда яхар бакъ дац шоана. Дунен чу шо дахача хана, дунен чу рузкъа даккха шо доахкаш хилча, даха а дахе, цхьа болх а бе, цхьа къахьега а хьеге, е уйла а е, цхьаккха тайпара болх а бе, бича мара дунен рузкъа хьа мича кхоач, бахьанаш, дунен бахьанашца мара. Цох тара, из хьа ца кхачарах тара, де шо ялсмале гӀоргда яхар а ма дац, йоах лакха волча Дала, бакъ. Дунен чу дахача хана шо сабаре ца хуле, дунен чу дахача хана моллагӀа тӀакхаьча долча хӀамангахьа гӀулакхах воха а ца вохаш, сабаре волаш, шо чакхдоалаш ца хуле, цу сабарца сона Ӏибадат тӀехьа шо латташ ца хуле, шо ялсмале гӀоргда яхар бакъ дац шоана, йоах. ТӀаккха йоах веза сийлахь волаш волча АллахӀа: «فتقربوا إلى الله بالنوافل», йоах цо. Шо сона гаргадаккха деза, йоах. «بالنوافل», суннат Ӏамалашца гаргадаккха деза шо сона, йоах Дала. Из фу яхар да хьона аьлча, ай, цхьаволча сага хеттарлу, ай, парз Ӏамал хьаяьчул тӀехьагӀа кхоачам беций? Парз Ӏамало саг лай АллахӀа гарга вугац цо. Парз Ӏамало веза сийлахь волаш волча АллахӀа цунна тӀайилла йолаш йола Ӏамал, из хьаярца декхар дӀадалар мара дац парз Ӏамало еш дар. Амма бакъда-кх, из парз Ӏамал дӀаяьнначул тӀехьагӀа, лакха волча Дала хьона тӀайилла Ӏамал, парз Ӏамал кхоачашъяь хьо ваьнначул тӀехьагӀа, кхы а чӀоагӀа Ӏибадат дарца хьо цу АллахӀа гарга ваха воалле, суннат Ӏамалашкахьа соввала веза хьо, йоах веза сийлахь волаш волча АллахӀа. «واطلبوا رضائي». Мишта из АллахӀ раьза вергвар хьогӀ аз аьнна, из раьза вара никъ лаха беза оаш, йоах. Мишта лаха беза оаш, йоах, фу дича, малагӀа Ӏамал йича, малагӀа къахьийгача, малагӀа аз гӀулакх дича, малагӀа болх бича, из АллахӀ раьза хургвар хьогӀ сона аьнна, шо къахьега, из со лахдоахке, цох жоп да шоана, йоах, доагӀаш. Со раьза хилар, со раьза вар корадоагӀаргда шоана, йоах, «برضا المساكين عنكم». Мискача наьха оаш дог хьосте. Мискача наьха оаш шоашта раьза бой. Мискача наха фу эш шо хьожаш хуле, цу метташка со шоашта раьза хилар корадоагӀаргда шоана, йоах лакха волча Дала. Са къахетама безам баха дий шо, йоах, безам бахе, шоай безам са къахетама тӀабахийталаш, йоах лакха волча Дала. Даиман фу дича из Даьла къахетам хургбар хьогӀ аьнна къахьегалаш, йоах, безий шоана, йоах, са къахетам, са къахетамага сатесса дий шо, де шоана из корамбоагӀаргбац, йоах, «إلا بمجالس العلماء». Ӏаламнахаца Ӏохувшаш, Ӏаламнахаца дагадоалаш шо ца хуле. Из фу яхар да хьона аьлча, малагӀа дунен белхагахьа, хьа тахан латтача заман чу хьо цхьа хӀама де, шариӀата оагӀорахьа цхьа хӀама де эттача, сона хезадар хьанехко йоахар, Ӏо йоахар, сона да интернета чу дайнадар, финех да клипага, ролик ладийгӀадар аз аьнна, цох кхоачам ца беш, цох кхоачам ца беш, моллагӀа ше де воагӀаш долча хӀамангахьа, ше хӀама ваха а ваха, цу хӀамангахьа волаш вола Ӏалам сагаца, шариӀата белхагахьа вола Ӏалам сагаца Ӏо а хайна, ер де воалл со, ер де воалл со, ер де воалл со. МалагӀдар нийса хургдар са, малагӀдар дика хургдар са, малагӀдар мишта дича маьл дукха болаш хургдар са, хьарамдар малагӀа хургда са, хьаналдар малагӀа хургда са аьнна, дага а уллаш, Ӏаламнахаца Ӏохувшаш хилалахь, йоах. Цу Ӏаламнах болча метте дӀа а ухаш, хьо царца Ӏохувшаш, хьо дагаволаш хуле, из Дала, лакха волча Дала, аз сай къахетам бергба хьога, йоах. ХӀана? Фу бахьанца беш ба из къахетам, йоах, хьо Ӏаламнахаца Ӏохувшаш хуле? Дала аьнна Даьла, фуд цо яхаш дар? «فإن رحمتي لا تفارقهم طرفة عين», аьнна лакха волча Дала. Са къахетам, йоах АллахӀа, бӀарга цӀазам тохача юкъах цу Ӏаламнаха юхера дӀабоалаш бац хьона, йоах. Из Ӏалам саг дика къонах ва аьнна, из чӀоагӀа ва аьнна, водац цунна тӀаводаш вола саг. Из вода, АллахӀа яхаш долаш дола хӀама царна мо цӀена кхычарна ца ховндаь, цу АллахӀа яхаш долаш дола хӀама цӀенагӀа дар малагӀа да шийна хар духьа, из тӀаводаш вола никъ ба хьона из, йоах. Веза сийлахь волаш волча АллахӀа Муса пайхамарга цхьан дийнахьа аьнна хиннад: «يا موسى اسمع ما أقول». Муса, дика ладувгӀалахь, аз цхьа хӀама аргда хьога, аьлар, йоах, Дала. Аз цхьа хӀама йоах хьога. «من تكبر على مسكين». Масала, тахан вай дунен чу дахача хана сага кӀезига таро хул, вахаргахьа, тӀадувха барзкъагахьа, дааргахьа, машинаца чувалар, араваларгахьа, Иштта кхоачам, хӀама ийша вац хьо. Амма бакъда хьо вахача метташка, хьа лоалахо вале, хьа гаргара саг вале, йовзаш, везаш наха юкъе хьо лелача хана хьона духьалкхийтта, цхьа таро йоацаш тӀадувхаргахьа кӀезига ийша волаш, тӀаювха маьченгахьа, барзкъагахьа, машенагахьа кӀезига тиша машен йолаш, кӀезига биркъа вола саг, кӀезига миска вола саг хьона бӀаргавайча, нагахьа санна, из хьайгара, масала, хьо тӀавагӀа машен дикагӀа я-кх аьнна, е хьа кегийча наха юкъе аьлча, бе йола телефон дикагӀа я-кх аьнна, е тӀадувха барзкъа хозагӀа да-кх аьнна, е хьа моттиг рузкъангахьа, вахаргахьа кӀезига дикагӀа да-кх аьнна, дунен хӀама хьалха а даьккха, хье цох толашагӀа хийтта, хье цох толашагӀа хийтта, Ӏа цунна курал е, йоах, мискача сага. Цох вӀашагӀ ца вошаш, хье цул лакхагӀа хеташ, хье цул сийдолашагӀа хеташ, цу мискача сага кӀезига хьайл, кӀезигагӀа таро йола саг бӀаргавайча, из хьай таро лакхе яккха, цунна Ӏа курал е, йоах. حشرته يوم القيامة على صورة الذر, аьннад лакхача волча Дала. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьаккха бӀаргагу хьалоацаргйоацаш, наха когаш кӀал хьужаш йолча хӀаман сурте оттаве, аз теркал ца веш вутаргва хьо, йоах лакхача волча Дала. Дала лорадолда вай цох. Амма бакъда-кх, тӀаккха йоах Дала, хьо дунен чу вахача хана, моллагӀа белхагахьа, лоалахо вале, гаргара саг вале, дикан тӀа мотт вахача метташка кӀезига хьайл къегӀа, кӀезига хьайл таро мугӀа йолаш, моллагӀа барзкъагахьа, машенагахьа кӀезига иштта эсала вола саг хьайна бӀаргавайча, цунна курал ца еш, цунга хоза гӀулакх гучадаьккха, цунна кӀезига хьаста а венна, цунга хоза дош аьнна, нагахьа санна, Ӏа цунца хоза гӀулакх лоаце. ومن تواضع له, нагахьа санна Ӏа цунца хоза гӀулакх лаьца, хьаста венна, курал ца еш хьо цунца хуле, йоах лакхача волча Дала. Из бахьан долаш аз хьона фу дергда хой хьона, йоах Дала. رفعته في الدنيا والآخرة. Цу мискача сагаца ший таро дукха яле а, хоза гӀулакх лаьца волаш вола саг дунен а, къематден а цу сага болх лакхабаьккха, цун сий лакхдоаккхаргда хьона аз, йоах лакхача волча Дала. Хьажал, тахан вай хьаькъалашкахь даллачул тӀехьагӀа мел вай теркал ца ду хӀама да из. Тахан вай дукхагӀа болаш болча наьха оамалаш мишта я, вайна кӀезига машен тиша йолча а наха юкъе дӀадаха эхь хет. Вайна кӀезига тӀадувхаш дола барзкъа кӀезига тиша долча а наха юкъе араваьнна ше бӀаргавайта эхь хет. ТӀаювха маьче кӀезига чӀоагӀа хилча а, из бӀаргаяйта эхь хет вайна, хӀана аьлча, дунен оагӀорахьа хьаькъало мишта уйла я хьона аьлча, тӀадувха барзкъа, тӀаювха маьче, тӀаваха машен къаьга а йолаш, цӀена а йолаш, геттара хала ца хинначул тӀехьагӀа сага сий хургдоацаш санна хет. Из дунен хьаькъал да. Бусалба саг дунен чу вахача цхьан хӀамаца мара уйла а йоацаш, цу гучахь дола хӀамашца ший хӀама хоза даь, къайлахь долаш дола хӀама дицдаь хила мегаргвац из бусалба саг. Бусалба саг мишта хила веза? Ший таро яле, ший рузкъа дале, ший кӀезига аьттув хинна, вахаргахьа, леларгахьа, машенагахьа, барзкъагахьа ший хӀама тоаделча, цунца курал ца воалаш, эггара хьалха цунна хадаш дар фуд? Малув сона ер деннар? Сона ер деннар малув? Ер деннар АллахӀ ва, цох шеко яц. Денна дий ер со дика къонах ва аьнна, е аз къахьега денна дац. Лакха волча Дала ший къахетам баь денна да ер. Ер моллагӀча бӀаргцӀазам тохача юкъагӀа дунен махьан хьаоттадаь, ер дӀадаккха йиш яр малув? АллахӀ ва. Са дий ер? Дац. Сона цхьан заман чухь леладе аьнна хьаденна хӀама да ер. Живари, цу хӀаманца хьай Ӏеха ма лелахь аьнна, хьай дегӀа Ӏай хьехам беш, хьалхадоаккхаш хилалахь, йоах вайга лакха волча Дала. Хьо иштта хуле, сона хам баьчарех хургва хьо, хӀана аьлча шоашта аз даьча дикан хам беш хинна бола нах, лакха волча Дала, аз кхы а дикашкахьа совбоахаргба хьона уж, йоах. Амма бакъда моллагӀа хӀама аз шоашта делча, цох хам беш шо ца хуле, ер-м долаш дар, ер-м хӀама да, ер сона кхы а ма дезий яхаш, хӀаманах вуз ца вузаш, хӀаманах хам ца беш хьо хуле, лакха волча Дала аз Ӏа леладеча хӀаманах беркат дӀа а даьккха, саме ца далаш вергва хьо, йоах. Дунен чу йоаккхача паргӀата ваьнна дӀаваргвац хьо, йоах. Мискача сага, миска саг, кӀезига къе саг, таӀа саг, дунен чу вахача хана цох хӀама ала, сийсазваккха, цунна кӀезига дунен оагӀорахьа Ӏа ӀотоӀаве, кӀезига аттагӀа ма хулий сага, кӀезига тоаенна моттиг, шорта ков-карт, гаргара нах, таро йола сагах из цунна хӀама ала вӀаштӀехьа доал. Амма бакъда-кх, дунен чу из хьайла эсалагӀа хӀитта, кӀезига хьона духьала хӀама ала, хьона хӀама де низ боацаш вола миска саг. цун моллагӀа дола гӀалат гучадаьккха а даьккха, цох вела а велаш, сийсазваккха хьожа, йоах. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хьа мел долаш дола гӀалаташ хьагучадаьха а даьха, аз махьшара аре мел долча халкъ Ӏаламан хьалхашка юхьӀаьржа оттаргва хьо, йоах лакха волча Дала, Дала лорадолда вай. «ومن أهان فقيرا». Саг къе вар аьнна, цун таро яцар аьнна, цун сий доадаь, цун лерхӀам боабаь, цунна ца вашаш хоза, цунна ца вашаш гӀулакх гучадаьккха саг, лакха волча Дала йоах: «فقد بارزني بالمحاربة». Цунна даьккха дац шоана цо, йоах, ца вашар гуча. Сона тӀом ба шоана, йоах лакха волча Дала, цо гучабаьккхар. ХӀана аьлча, цунна дицденнад, йоах, из къел цунна еннар, из мискал цунна еннар малав дицденнад цунна, йоах. Из къел еннар со волга ховшшехь, из мискал еннар со волга ховшшехь, ший дуненгахьа кӀезига аз денна долча хӀаманах, ший дика къонахчал хиларах шийгахьа да мотташ, из денна доацаш волча сагах ца ваша-ваша Ӏа гӀулакх Ӏа гучадоаккхе, сона тӀом, соцара моастагӀал гучадаьккха ва хьона, хьо виц ма лелахь, йоах Дала. Амма бакъда-кх, йоах: «ومن يؤمن بي». Аз мел яха хӀаман ладийгӀа а дийгӀа, аз хьаийца а ийца, дунен балхагахьа кура а ца воалаш, моллагӀа дунен нийсденна хӀамангахьа Ӏаламнахаца дага а волаш, мискача наьха дог хьоасташ волаш, нахаца тарлуш волаш, хоза гӀулакх долаш волаш, дунен чухь соца иман дилла, аз яхар хьадеш ваьха саг вий, йоах. «صافحته الملائكة في الدنيا والآخرة». Дунен чухь цо мел йоаккхача ханахьа, къематдийнахьа цо мел йоаккхача ханахьа, лакха волча Дала йоах, малейкаш согара вехаргва хьона из, йоах, дуӀанца. ТӀаккха саг вахача хана сага хӀама тоалу, сага хӀама талха а талх. ТӀаккха цхьаволча сага хет, ший дунен хӀама тоаденначул тӀехьагӀа, валлахӀи, из хӀама талхаргдоацаш санна хет цхьаволчунна. Цхьаволча сага ший хӀама кӀезига талха лазарца а, баланца а, гӀайгӀанца а шийна дунен цхьа хӀама тӀакхаьчача тӀехьа хет, ер дӀадаргдий хьогӀ, хӀанз-м дӀадаьннад хьона са дар аьнна, ма хеталахь из, иштта йоах лакха волча Дала. Диканца шо зувр а, баланца, гӀайгӀанца шо зувш вар со ва шоана, йоах лакха волча Дала. Цудухьа цхьа хӀаманца гӀайгӀане ма хилалаш, дог дилла ма хилалаш, йоах лакха волча Дала. ХӀана аьлча, къемат хьона дӀайовргьяц аьнна йоагаш хетта йола цӀи йий, йоах лакха волча Дала. ГӀийла болаш бола мух хьахьекхачул тӀехьагӀа хийла цӀи дӀайов хьона, йоах. Массех Ӏабид ва, йоах, Ӏабид яхар хьарам хьанал къоасташ, даиман Далла Ӏибадат деш волаш вола саг ва-кх из. Хьарам хӀама ший дегӀа дӀадаьккхад цо. Ӏамалгахь, Ӏибадатагахь, Къуръан дешар, Даьла хьоахавар, моллагӀча Ӏилма деш, массайолча оагӀорахьа хӀама вӀаштӀехьаденна, Ӏабид яха дарже дӀаэттав-кх из, даиман Ӏибадат деш волча наьха из дарже дӀаэттача, хийла из саг сено вохаву хой хьона, йоах. Арахьа долча хӀамано вохавац хьона из, йоах. Ший хьал тоаденначул тӀехьагӀа, Даьллахь, ма ва-кх со, Даьллахь, ма кӀант ва-кх со, Даьллахь, ма чӀоагӀа вӀаштӀехьа доал-кх са ер аьнна, шийх из цецвала, шийх доккха хӀама из хета волавалча, из ма вола хийла саг вехав хьона, йоах лакха волча Дала. Дала лорадолда вай. Хийла рузкъа долаш вола саг, шийга рузкъа хьакхаьчачул тӀехьагӀа, цу рузкъанца ше фу де деза ца ховш, дунен хӀама, кхы хӀама теркал ца деш, бусалба нах биц а бенна, миска нах биц а бенна, къе нах биц а бенна, гаргара нах биц а бенна, цу рузкъано вохаваь, воаваь хийла да ва хьона, йоах лакха волча Дала. Хийла миска саг ва хьона, йоах, хийла къе саг ва хьона, йоах, из къел шийна еннар малав виц а венна, цу къеланца ший дуне оагӀув мара теркал ца еш, ший ӀотаӀа долаш дола догца, Даьлаца гаргало йицъяларца, цу къелало вохаваь хийла саг ва хьона, йоах. Хийла цхьавола саг хул, цхьа магар чӀоагӀа долаш, здоровье чӀоагӀа йолаш хул, воккха лазар, цхьаккха хӀаман шек дӀавоацаш, цхьа Дала иштта здоровье чӀоагӀа хул цхьавола саг. Из саг хийла со-м чӀоагӀа ва аьнна хетаро, ший здоровьех теша хиларо, ший могашалех тийша хиларо, цхьан дийнахьа цунна ца моттача оагӀорахьа, ший-ший мах боацаш дола бахьан Дала гучадаьккха, цхьа пӀелг бале, цхьа хӀама лазаяьккха, цунца из могашал йохаеш хийла да ва хьона, йоах. «وكم من عالم أفسده العلم». Да, хийла Ӏалам саг ва хьона, йоах, лакха волча Дала шийна сий а даь, ший лерхӀам баь, шийна ший Ӏилма хьадалладенна, доккха дарже кхоача а ваь, ше Ӏалам саг ваь, ше лакха волча Дала Ӏооттаваьчул тӀехьагӀа. Цу Ӏилманца е езаш йола Ӏамал йиц а енна, из Ӏилма, Ӏилма лакха волча Дала шийна сенна деннад, фу де деннад, малагӀа хӀама шийгара дезаш ва АллахӀа диц а денна, цу Ӏилманца кура а ваьнна, нах бекъара, нах къестабара, наха юкъе моттигаш талхийра чуваха а ваха, цу Ӏилмано вохаваь хийла Ӏалам саг ва хьона, йоах, Дала лорадолда вай. «وكم من جاهل أفسده الجهل». Да хийла Ӏилма доацаш бола Ӏовдал нах дукха ба хьона, йоах, цу шоай Ӏовдалено, цу шоай хьаькъал ца хиларо боабаь, бохабаь, дӀабаьха дукха Ӏовдал нах ба хьона, йоах. ТӀаккха из фу яхар да хьона аьлча, адам дахаш да, из хӀара вай мел бийца болаш болча наьха дакъаш, дунен чу дахача хана, цу моллагӀа дакъан юкъе чу ца водаш атта хургвац саг. ТӀаккха дукхагӀа бола нах ба тахан вай лаьцача кхаь диъ дакъа чулаьцараш. ТӀаккха йоах, дукхагӀбараш тахан хам беш бац, дукхагӀбараш тахан Далла хоастам беш бац. ТӀаккха Даьла эгӀаз хӀана водац хьох? Дала ший эгӀазло гуча хӀана яьккхац хьох аьлча, «فلولا مشايخ ركع». ТӀаккха Дала хьабелгалду вайна. Шоана юкъе боккха а хинна, юхьмараш кӀайенна, корта кӀайбенна, мож кӀайенна, сибаташ кӀайденна, боккхий хинна, рукуӀе ухаш, кулгаш хьалухийташ, сога хьесташ бола боккхий нах бецаре, йоах лакха волча Дала. «وشباب خشع». Къона болча хана, дегӀаца низ болча хана, Даьла духьа нигат даь, Дала хьарам даь долаш дола хӀама дӀадаьккха-даьккха, сох кхераш бола кегий нах бецаре, йоах лакха волча Дала. «وأطفال رضع». Дакхаш дола бераш децаре, наьнах дакхаш дола. «وبهائم رتع». Аренгахьа даржаш лелаш дола хьайбаш децаре, лакха волча Дала, аз сигалара тӀадам ӀотӀабайтаргбацар-кх шоана, йоах. Аз аьшка мо чӀоагӀа яь сигаленаш дӀа а оттаяь, дӀакъайла-къайла цхьа тӀадам ӀотӀабайтаргбацар аз шоана, йоах. ГӀум хьа а яь, укх лаьттан букъа тӀара цхьа баьца нагӀар хьаара ма доаккхаргдацар аз шоана, йоах. Лакха волча Дала, аз чӀоагӀа дергдар шо, йоах, аз са эгӀазло гуча ца яккхар бахьан, уж диъ хӀама бахьанца ма дац шоана. Цхьаькха из кердадоаккхаргда вай, малагӀа дар да. Боккхий а хинна, рукуӀе ухаш, Ӏибадат деш, Даьлах хьесташ бола боккхий нах бецаре. Даьлах кхераш бола кегий нах бецаре, хьарам-хьанал къоасташ бола. Керда зӀамига долаш, дунен чухь даьнна, наьнах дакхаш дола бераш децаре, аренца даржаш лелаш дола хьайбаш децаре, лакха волча Дала, аз са эгӀазло гучайоаккхаргьяр шоана, йоах. Веза-Сийлахь волаш волча АллахӀа цу ший эгӀазленах лорадолда вай. ТӀаккха лакха волча Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «يا أيها الذين آمنوا», йоах лакха волча Дала, хӀай иман дилла нах, йоах цо. Ер иман дилла нах яхар кӀезига вай илли еш дош да из. Вай оал бусалба саг ва, оал иман дилла саг ва. ТӀаккха Дала Къуръан чу из «يا أيها الذين آمنوا» оалаш дола, из обращени да-кх вай цу гӀазкхий меттала аьлча. Из обращени, иман дилла нах яхар фу яхар да хьона аьлча, бусалба шахӀадат доаладаь, бусалба дина чу чувеначул тӀехьагӀа хул, а иман диллар малув хьона аьлча, лакха волча Дала, эггара хьалха шариӀат чу чувена иман дилла бусалба хинначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Дала, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, яхачун ший дегӀ мутӀахьа даь дӀакӀалоттадаь, из шариӀат закон ший дегӀа тӀа ийца, цунца ший дегӀ хьанийсдилла, иман диллар цох оал. ЧӀоагӀбеннар, динагахьа чӀоагӀбенначарех оал из иман дилла нах аьнна. ТӀаккха лакха волча, хӀай, «يا أيها الذين آمنوا», йоах. ХӀай иман дилла нах, йоах цо. «اذكروا الله ذكرا كثيرا», дукха Даьла хьоахайолаш, йоах. «وسبحوه بكرة وأصيلا», Ӏуйренашкахь, сайренашкахь дукха тасбихьаш яхалаш, дукха хеставелаш из Даьла, дукха ашараш етталаш цунга, дукха дуӀаш делаш цунга, йоах лакха волча Дала. ТӀаккха из къамаьл белгалдеча метташка жайнашка белгалдаьд-кх. «اذكروا الله ذكرا كثيرا» аьнна, дукха Даьла хьоахавелаш яха моттиг шархь доаладаьд-кх цхьан Ӏаламнаха, цар фу йоах хьона аьлча, бакъонцахь цу Даьлаца иман дилла, цу Даьлах кхераш болча наьха мара из дукха Даьла хьоахаве, Ӏуйренашкахь, сайренашкахь дукха тасбихьаташ яха, цар мара вӀаштӀехьдаргдац хьона из, йоах лакха волча Дала. Цу лакха волча Дала яхаш долча къамаьлах белгалдаь, Ӏаламнаха белгалду из, цудухьа цхьа хӀамана а, чӀоагӀа бусалба саго уйла е езаш а, вий хьогӀ со царна юкъе. Ше дукха Даьла хьоахаве вӀаштӀехьа ца доале, фу кхетаде саго? ТӀаккха Дала, Даьла Элчано яхачун мутӀахьа со дӀакӀал ца отталара бахьанца хьехаветтац сога Дала, аьнна. Ше аьнна кхетаде деза вай. ХӀана аьлча, жайно белгалдаь доагӀаш цхьа хӀама да. Дала фу аьннад хьона аьлча, Веза-Сийлахь волча АллахӀа йоах: «Сай лаьга се хьехавайтаргва Аз, сай цунцара йола гаргало боарамага хьежжа». Уйла елаш цу дешах. Цхьайолча оагӀорахьа боккха а ба из, шоллагӀча оагӀорахьа кӀезига унзара къамаьл да из. «Сай лаьга се хьехавайтаргва Аз, сайца лаьцар гаргало хилар боарамагӀа», йоах Дала. А хӀара саго ший дегӀа анализ оал-кх вай, е езаш йола анализ малагӀа я? Ше мел миссел Даьла хьоахаву саго уйла яьчул тӀехьагӀа тахан долча дийнахьа, цига ховргда цунна ший АллахӀаца гаргало мел я. Веза-Сийлахь волча АллахӀа вай хьаькъалах а, вай иманах а, вай деналах а, вай хӀамах тийша ца дуташ, даиман ше дукха хьехавар, марзо, совгӀат лолда вайна лакха волча Дала. «Я Муса», аьлар лакха волча Дала. Муса-пайхамарга йоах из Дала: «Со малув хой хьона?» йоах. «Со паччахь ва хьона», йоах. «Со паччахь, малагӀа паччахь, массайолча заман паччахь дунен чу волча хана, пхе шера хиле, 10 шера хиле, 40 шера хиле, валлалца хиле, мах хӀумача хул паччахь, паччахьаш хувцалуш бий дунен бараш даиман. А со фу паччахь ва аьлча, е дуне хьадоладелча, е дуне Ӏочакхдаллалца, сай паччахьалле хувцалургйоацаш хӀаман доал деш латташ вола паччахь ва хьона со», йоах лакха волча Дала. «Ӏа дӀаалалахь, йоах, йоал юаш болча наха са эгӀазло я», аьнна. ТӀаккха йоах лакха волча Дала вайга, йоах цо: «إذا وجدت قساوة في قلبك». Нагахьа санна дегӀагахьа, хьа дегагахьа чӀоагӀале хьона гучаяьле. ЧӀоагӀале яхар фу яхар да аьлча, цхьа дог чӀоагӀдале, хьона гучаяьле, «وسقما في بدنك», хьа дегӀагахьа лазараш хьона гучадовле, «وحرمانا في رزقك», хьа рузкъа даиман иштта хьа кана ца воагӀаш рузкъангахьа хьо хуле, «ونقيصة في مالك», хьа рузкъангахьа а, хьа хӀамангахьа а из даиман ийша долаш хьона корадоагӀе, «فاعلم», хьона халахь, йоах. Фу бахьанца хиннад хьаала воалл лакха волча Дала вайга: «بأنك تكلمت بما لا يعنيك». Дера, йоах лакха волча Дала, хьа дог чӀоагӀденна дале, дегӀа лазараш хьона гучадовлаш дале, валлахӀи, мел Ӏа къахьеге болх бе хьо паргӀата воалаш веце, кана ваьнна вахар хьа дӀадодаш деце, хьона халахь, «بأنك تكلمت بما لا يعنيك». Хьона ха деза, йоах лакха волча Дала, де хьай бала боацаре, хьайна тӀадоацаре дукха ма дийцад Ӏа, йоах Дала. Хьажал, мел тамашийна къамаьл да из. Из фу яхар да хьона аьлча, дунен чухь вай эггара теркал ца деш дола хӀама да-кх мотт. Цу меттаца хьайна тӀадоацар ма дувца яхаш цхьа хӀама дар-кх вай, вайнаьха оалаш. Шийна тӀадоацар, ший бала боацар, шийга хоаттаргдоацаш дола хӀамаш саг дувца эттачул тӀехьагӀа, малагӀа дуккха эшамаш гучадувц сагагахьа. Рузкъангахьа хьо паргӀата ца ваьлча, лазараш хьогахьа совдувлаш хилча, даиман кана ваьнна хьо дӀаводаш ца хилча, даиман хьо иштта хьа паргӀата ца воалаш хьо вахаш хилча, сага бехк бац. Вайнаьха оамалаш цхьа: «О, сона хьанех даьр даьд, манех даьр даьд, дӀа молла волчох веза, Ӏох веза», оалаш оамал я-кх вай. Цхьаннахьа дӀадала ма дезий из хӀама. Дала деза цунна из, йоах цхьаннахьа Дала. Хьо хьехаву хьона, йоах, бехке. Хьайна тӀадоацар дийцад Ӏа, йоах, из бахьанца да хьона, йоах, хьога мел кхаьчар. «ما يستقيم دينك حتى يستقيم لسانك». Хьай дин нийсде воалле хьо, йоах, да хьа дин нийсденна дӀа ма оттаргдац хьона, йоах, хьа мотт нийсбенна дӀа ца отте. Хьа метта доаладар хьо Ӏом ца Ӏоме, хьа дин нийсденна дӀаоттаргдац хьона, йоах. «ولا يستقيم لسانك حتى تستحي من ربك». Да хьа мотт а соцаргбац хьона, йоах, шийна тӀадоацар ца дувцаш, хьо Даьлах эхь хеташ ца волалой. Нагахьа санна хьо наьха гӀалаташта бӀарахьежаш, хьай гӀалаташ хьо дицденна вале нагахьа санна, «فقد أرضيت الشيطان وأغضبت الرحمن». Хьона халахь, йоах лакха волча Дала, ма чӀоагӀа из шайтӀа хьаьста, ма чӀоагӀа гӀаддига, ма чӀоагӀа гӀаддигад Ӏа из, йоах, ма чӀоагӀа со хьайна эгӀазвугав Ӏа, йоах. ТӀаккха йоах лакха волча Дала: «لسانك أسد». Хьа бага боаллаш бола хьа мотт лом да хьона из, йоах. «إن أطلقته قتلك». Из лом хьаарахийца, ший безам бар дувца дувцийташ, цу хьа метта Ӏа доал ца дой, да цу ломо вугаргва хьо, йоах. «فهلاكك في إطلاق لسانك». Доссалча хӀаманга хьо кхоачаргдар дий, во, хьа метта Ӏа доал ца дар ма дац хьона, йоах. ТӀаккха тӀехьара лакха волча Дала йоах вайга: «لا تحملوا هم الدنيا فإنها لله», йоах. Дунен белхаш, балаш, гӀайгӀаш нийслу-кх дунен чухь сага. Из чукъайла а къайле, цунца мара кхы уйла а йоацаш, сел чӀоагӀа дунен бала, гӀайгӀа, лазар кхаьчача, сел цу хӀаманга хьо Ӏа ма тоӀавайталахь, йоах, сел чӀоагӀа хьайна чу ма къовлалахь из, йоах. Хьона халахь, йоах, из хьона деннар АллахӀ ва хьона, йоах, Даьлагара да хьона из, йоах, деррига а. «ولا تحملوا هم الرزق فإنه من الله». ДукхагӀа болча наьха тахан уйла малагӀа я, рузкъа мичахьа доаккхаргда, малагӀа болх бергба, мичахьа гӀоргва, мишта фу дергда яхаш уйлаш да-кх вай даим рузкъан белха. Сел чӀоагӀа цу хӀаман гӀайгӀа а еш, сел чӀоагӀа цу хӀаманца хьо готта ма вайталахь, йоах лакха волча Дала, хӀана аьлча рузкъа АллахӀагара да хьона, йоах. «ولا تحملوا هم المستقبل». Кхоана фу хургда хьогӀ, хьалкхийча са дезалах фу хургда хьогӀ яхаш, из Ӏа уйла а яь, Ӏа цу хӀама ца даьчул тӀехьагӀа, тӀайоагӀача заман чухь долаш дола хӀама, тахан денз цхьа планаш йоахаш, уйла еш, Ӏа тоадергда яхаш, цу хӀаман сел чӀоагӀа уйла ма елахь, йоах. ХӀана аьлча, «فإنه بيد الله», из деррига Даьла кара да хьона, йоах. Ӏа уйла яьр, уйла яцар аьнна, цох цхьа хӀама хувцалургдац хьона, йоах лакха волча Дала. «فقد حملوا هما واحدا». Оаш уйла а еш, оаш сагот деш, оаш диъ бийсаш доадеш, бийсан сатем дӀа а баьнна, оаш уйла еш, сагот деш цхьа хӀама дац хьона, йоах лакха волча Дала. Фуд из аьлча, «كيف ترضي الله سبحانه وتعالى». Из веза сийлахь волаш вола АллахӀ мишта раьза вергвар хьогӀ аз? Из веза сийлахь волаш вола АллахӀ, цун къахетама кӀал мишта гӀоргвар хьо аз? Из мара оаш уйла еш хӀама дац шоана, йоах. ДӀахо мел дар шун кара шоагара дац шоана, йоах лакха волча Дала. Веза сийлахь волаш волча АллахӀо вӀаший лерхӀам лолда вайна, вӀаший дезар лолда вайна. Дунен а, ахартен дахача ханахьа лакха волча Дала даиман ший беза боккхий болча къахетама, шорта болча къахетама кӀал лоаттадолда вай. Лакха волча Дала укх белхашца Ӏамал яь, цу белхашца дунен а, ахартен а юхьӀаьрженах кӀалхардаьнна, даькъала хинна, деррига цхьан ялсмала гӀоргдолчарех долда вай. Дала тӀехье беркате йолда вай, Дала барт цхьа болба вай. والحمد لله رب العالمين.